Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Ferdinand and Myrna Lising, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan, di Eduardo Manarang Sr., Biswen Chinapa. Special intention, Ditz Enita David and family, Felipe Pajardo, Rita Estoya, Maria Lorena Pamintuan, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Para king kapaldanan dari Angelina Lising, Angel Pajardo, Elmi Ronquillo, Belia Trinidad, Bianca Marie Santiago, Josephine Gatus, Joy Manalo, at Remy G. Mateo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Domingo Sr., Lisel, Domingo Jr., Monsignor Aquilino, Maximiano, Jerry, Pascual, Florentina, Prino, Aurora, Elias, Catalina, Rogelio, Estela, Josefina, Nicanor, Maximino, Pablo, Jesus, Maria Angela, Pope Benedict XVI, at ding mal dang kaladua king purgatorio. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Mayap a abak pu kekongan. Kapatad, sian tala ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Ikang ginawang ibpa ring dakal a bansa kang Abraham, Ginu pakalulu. Ikang e petakman king kamatayan karing tutupad king turu mu, Kristo pakalulu. Ikang minatad king kekaming kaligtasan, Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, meka keni, ilako mu ing dungis ning kekaming kasalanan, saupan mu keng manatiling tapat king banal a dalan ning bie, at antabayanan mu keng miras king kayablasan a pengaku mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. King panaun a ita, migsakab ya i Abram. Migsalita ya pa ing Dios at ngana, Oyni ing kasunduan ku keka, maging tata da ka ring dakal a bansa. E ra na ka ausan pang Abram, nune Abraham, uling gewa ra kang tata da ring dakal a bansa. Dinan da kang dakal a lahi. Maging bansa la reti, at ating lunto ari karela. Tuparan ke iting kasunduan ku keka, at pati na karing maging lahi mu king daratang a panaun. Ala yang kawakasan iting kasunduan. Maging Dios mu ku, at maging Dios da ku naman ding maging lahi a salisi keka. Ibie ku keka at karing lahi mung sasalisi ing gabun nung no ka manuknangan ngeni, ing mabilug nang gabun ning Kanaan bilang pibandian yu king kapilan pa man, at aku ing maging Dios da. Ngana pa ning Dios kang Abraham, Tuparan me at maging lahi mu iting kasunduan. Amanu ning Ginu. Ing Ginu e ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan. Panintunan ye ing Ginu at ing keyang sikanan, ing pamagdulap keya e yu sa kakalingwan, e yu sana kakalingwan ding milagrung gewa ning Ginu at ding bisyag nang kayatulan. O lahi nang Abraham a talasuyu na, o anak nang Jacob a pinili ning Ginu. Ing Ginu ya ing kekatamung Dios, ding kautusan na para karing mabilug a yatu la. E ne kakalingwan ditman ing keyang kasunduan, ing pangaku na karing libu-libung lahi, ing kasunduan a gewa na kang Abraham, ing pangaku na kang Isaac, deti tuparan no ngan. Pagdulapan yu ing mayap at aliwa ing marok, ban keta magluit ing bie yu, at ing Ginu manatili ya kekayu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Juan. King panaun a ita, i Jesus ngana kareng Judio, Ing katutuan sabian ku kekayu, ing tutupad king tuturu ku, e na takman kapilan man ing kamatayan. Ngara ding Judio, ngeni siguradu na kami king alipanan na ka pin ning demonyu. Mete i Abraham anti mu rin ding propeta. Makanyan man sabian mu ing tutupad king tuturu ku, e na takman kapilan man ing kamatayan? Maigit ka pa wari king tata ming i Abraham a mete na? At mete na la naman ding propeta. King pamalak mu, ninu ika? Pekibat nang Jesus, nung parangalan ku ing sarili ku, iti alang kabaldugan. Ing Ibpa ku ya ing parangal kanaku, ya ing amanwan yung Dios yu, dapot ikayu kapilan man e ye balu, aku balu ke. Nung sabian kung e ke balu, maging madaram kung kalupa yu. Dapot balu ke at tutuparan ku ing amanu na. Metula ya i tata yung Abraham, inyang abalu na king akit na ing panyatang ku, at ikit na iti at mesaya ya. Inya ngara ding Judio, ala ka pang 50 banua tua at ikit mu ne i Abraham? Mekibat i Jesus, ing katutuan sabian ku kekayu, atyu na ku bayu ya pa mibait i Abraham. Inya kinangwa lang batu ban basibasan de Jesus, dapot sinalikut ya at meko ya king templo. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. King kekatamung ebanghelyo, ing metung kareng pipapaten da ring Pariseo ampo pa ing Ginu tamung Jesucristo, apin ining statement a sinabi na, ing katutuan sabian ku kekayu, ing tutupad king tuturu ku, e na takman ing kamatayan kapilan man. Ing tutupad king kaburian, ing tutupad king tuturu ku, e na takman kapilan man ing kamatayan. Nanu ya mu pu ing buri nang sabian keti ning Ginu tang Jesucristo? Uling siguradu ku pu ing kekatang pamanintindi, kalupa da naman reng king Pariseo ampo pang eskriba. Ing intindi tamu, e ta mate, ating e mate, ating kumabie anggang datang ya ing mismung pamanukum na ning Ginu tamung Jesucristo. Ali ba makanyan ing kekatang pamanisip? E ba makanyan ing kekatang pamanintindi? Nanung buri nang ipabaldug ning Ginu tamung Jesucristo ketang sinabi nang e ya takman kapilan man kamatayan ing tutupad king kaburian ning Ibpa na? Siguru pu para intindian ta iti, mamie tamung another statement na posibleng magpalinong bagya keti. Iti statement ya ibat ketang pelikula na ning Braveheart. Nganang sasabi nitang metung karetang statement keng pelikula nitang keng Braveheart, "Every man will die. Every man will die. But not every man truly lives." E gana-ganang tau mate, pero e gana-ganang tau tutung kinabie at tutung kakabie. Siguru keni taya aintindian ing buri nang sabian ning Ginu tamung Jesucristo. Nanu ita? Wa, mate ka man, pero e ka makalingwan. Wa, mate ka man, but your memories will live forever. Wa, mate ka man, pero ing kekang mismung alaala, ing kekang pangatau, reng kekang mismung bie, kapilan man e do kalingwan ring taung menakit king dapat mung masalese. At tutu ne man pin pu ita, ali ba? There are those people who are already dead, but they are eternally remembered. Lawen yu namu pu, istung sabian mung di ka nag-iisa. Ninu yan? I Ninoy. A, di ba? Kaluat na nang mete ing Ninoy. Ot anggang ngeni, Ninoy, mabieng mabie ya pa murin. O rening panalben yu murin pu keng TV, e ba mete ne i Babalu, mete ne naman i Dolphy, ot balamu e yu naman mete. Potang akit mu la, balamu mo naman asnong kabie, balamu mo naman atyu la pa murin, balamu e la man mekutkut, balamu e la man melipasan anitang napun. Anggang ngeni mabie ing karelang memorya, anggang ngeni mabie ing karelang mismung depat, anggang ngeni mabie ing karelang meyayaliwang pepakit keti king yatu. Uling tutu ya pu naman ita, isu namang kinabie kang makabaldugan keti king yatu, you will be remembered forever. Ing metung a taung kakabie makabaldugan, kapilan man e ya makalingwan. And that is the only way that we can be eternally remembered. Itang potang itamu, kakabie tamung makabaldugan. At makananu ita, makananu kang kumabie makabaldugan, kumabie ka mung makabaldugan, potang ing kekang mismung bie e ya para keka, nune para ya kareng aliwang tau. Lawan yu man pu, retang mangarok a tau king palage yu, anggang ngeni kakilala do pa? Ali la, atyu la karin king sementeryo, nanu, pidadalpak-dalpakan da la mu ring karelang lapida. Mekalingwan la, kayabe na ning gabun, mekutkut la. Pero ing taung mayap, ing taung maganaka, ing metung a pengaring linugud, ing metung a pengaring liningap, ing metung a tata, pekamalan ing kayang asawa ampo pa ing kayang pamilya. Nanu, anggang ngeni, mabie ing kayang alaala, mabie ing karelang mismung depat, kareng kaluguran da king karelang pamibie-bie. Sana ini pu ing kekatamung gawan king kekatamung bie. If you wanted to be eternally remembered, then, kumabie ko pung makabaldugan. Uling ing pamamieng makabaldugan, yang mamie ganap at mamie alaala kareng pakamalan tamu keti king yatu. Kaya ing maragul pung kutang kaniting aldo, nu mong mate ka, ing kutang keti, do you have a legacy na lakwan mu kareng pakamalan mu? O pota ala kang legacy? Nung mate ka, do you have your own legacy? Ita mu potang akakit deni, e da ka kalingwan, itang pota mung ayalala deni, mangapakaili la, ita mung potang akakit deng litratu mu ngeni, mangapagaga la. Ini siguru pu ing maragul tamung kutang. Atin ko pu bang legacy-ng lakwan keti king yatu? Uling king tutu, itang ngan mate tamu. Pero nung e ka kinabieng makabaldugan, maligwa ka namang makalingwan. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Para karing sablang obispo at pari, parati la sanang maging saksi king amanu at dapat, king mabie at mayupayang amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Para karing anggang mamuntukan king gubyernu, kapilan man sa e ro pagtaksilan ding karelang sasakupan, kapamilatan ning pamangawang batas, a maging sagabal king karelang panyulung king bie alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Para karing sablang maniwala king ing bie mapupus king kamatayan ning katawan, miyabie sana karela ing kalam a manakit king malyari tang dasnan king bie alang angga kapamilatan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Para kekatang ngan, atukian ta sana ing pardun ning kapamintuan king nanumang posisyun a mitalaga kekatamu. E kakalingwan king iti, nanu ya pa man, atyu lalam nang upaya ning kaburian nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, ing pamaniwala kang Kristo at ing pamanupad king keyang amanu, ya ing pamagkamit king bie alang angga. Gawan mu keng mapamintu king keyang amanu, antimo nung makananu yang mapamintu king kekang kaburian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at ring kekayung daun maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun kang gamat mu, king kapurian at garalan ning keyang lagyu, king kekatang sabla at king bansa. O Ginung mapamakalulu, tanggapan me iting sakripisyung daraun mi keka, ban asaupan na keng lumabung king kabanalan at pasulung king kaligtasan ning yatu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasan ning kekang Anak, minye sikanan para ipasyag ning meto yatu ing pamangabus karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kulang la ring amanung yapse ring kekeng dila, para king lugud mung mayupaya, a meyakit kapamilatan ning krus. King krus mibulalag ing kapatawaran karing tau, king krus migtagumpe ya ing Kristong pinaku ra. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming sasabi. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo a kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. Ipakit ta ngening pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Manalangin tamu. O Ginu ning pakalulu, ing sakramentung pasikan kekami, a dinaun mi at tinggap, idala na ke sana king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaybat na pu ning misa, retang pabendisyun, lumapit la pu king santuario. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud nang Kristo.